أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه الله اليقين. أما بعد. Axini o daga suku ɲina xa gantana xa mama na Alla ɲa o daga sudanga, Alla ganna xeeri kinni o daga suku mantonga. Lenki yo boka taxa yo ɲaxalinto a do soyento. Wa xi yaxare a do maramme. Ande ku yewtuna kinoyi nanti wona gede soxo Alla komonda. Alhamdulillah, wo ɲaxalinto ɲani moxo siri. Kuye ke aya fayo kittenga kundu, a gari enveloppe ŋa na kinoyi. Inshallah, wonte toxo konŋo, wonte jammu konŋo, xo ayi megere ko moxo be. A gari kebe kinoyi, naburu buccinne fe. Alla gando da su tuga, nabure ke a fayi ke. Wala nabure ke daga ma 1500 euros. Ko xa ya nga ya moxo be. Wala daga ma 1500 euros. Nanti ko kebe ga tele ko mille o bane. Nanti wona gede soxo i danga. Sadaqatun jariya. Maram. Ke nabure kundu, a ga ro no dingira be Allah subhanahu wa ta'ala na ke ɲa mulla. Be su nabure mulla, وتحبون المال حبا جما. Be su nabure mulla. Xa sere be katu kari na kemi naburu ŋa kena bagandi du maxa nanti xa de gede soxo Alla danga, Alla komonda. Allahu akbar, golli xoore ɲani. O gana jaate laga Allah subhanahu wa ta'ala de soro na arjanna noxon ŋa. Aywa, tagere Alla daba jasante minindi kengeni wulle, xay mi waxi santu. Wulle, daxunga daraga sere ke gere a ge mini, a sege en palla gere wulle ke wori daxunga ye. Nde sana yanka gere ke noxon ŋa, a di xufinin pilli faga jinga, a ri na kini wulle ke. Wulle ke de Alla kufa. Allah subhanahu wa ta'ala de axi tunumundana ke, Alla nkutana ke, batarancere ke, a da wutuna runa arjanna ti a gere daba minindi. Sefen meri sere be gere hadamarenmu be ni gittenga lono ɲiɲanga, nanti سبحان ربي الأعلى وبحمده، walla سبحان ربي العظيم وبحمده. I be gana kun minindi, ma Allah subhanahu wa ta'ala gada minindi kasi gella arjanna noxon ŋa. Walla ɲa gana, فلذلك فليتنافس المتنافسون. Ke mi anon xawana ɲaxiro me kiya. Axin. Xoro ɲaxiro me kiya. Ke nabure kundu. Ke bane nan xallenga farenti ke be anga sedexina do ke be anga yigana. Me nabure ke wutu na kini dintimano, dantimano, salindagano, jaru, kumendi xawro, kintiga bane noxo, 3000, 4000, 5000, 7000 an na bonondi, ke 1500 na wutu na ro Alla killenga, ke a barajen xorene dinan tandanga fofo. Wallahi, walla ɲa gana gari baganti ŋa nebe Alla ganna timmandi. Insha Allahu ta'ala, mo xa gado duruxuteyen debari, na geden soxo, na kini axi key ti Alla fonnan siraxu. Ke ɲano ga to na ken soye, na ɲaxaliye ke na koya xay. Alla gando da xasu dema. Walla ɲa gana subhanahu wa ta'ala, Alla ganna xeeri ɲo da xasu da axini. Ke yani fofo gana jofoy, Alla duŋeyen kamma. Moxo de koy ummaninŋa. Ke koy yenden peti nanti fotana a koy yenden niya, kudo wona suxe, wona golle keme debari. Wona xawana me firi kat ku gollu meniya. Wona xawana me tampodo ku gollu meniya. Ku gollu xoro meni, Alla kuma yaxarin curu beni ga dangi, idi naburun cuwutuni kina Alla gollunŋa, niro Alla kaninŋa, niro Alla killunŋa, do ku gollu meniya. Xo Khadijati bintil Kubra, xo Sayyidina Ali bin Abi Talib, xo Sayyidina Abubakar Siddiq, xo Abdurrahman bin Auf ni, kundi naburun wutuni kina Alla ke la hala kunduwa. Izan kembire, Qur'ana ndurxotona ku gollu mena debari, lenko sowonton do ɲaxalin tolli, na ke a koya xay, walla ɲagana subhanahu wa ta'ala, Alla ganda golle ke na timme moxon cire ɲoŋo, o da xas ko man tondanga, Alla ganda o gade banti ke be, Alla ganda ɲana tigenga. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Wa yi waxatana, insha Allahu taala.